Ua cas koj yuav iab hiam tau hais tias yog kuab tshuaj los ntiaj teb, ho yog kuv Thoos Paj Fus no cov kuab tshuaj txhaum ne? Kuab tshuaj los ntiaj teb yog muab xya hom tshuaj txhaum coj los tov ua, hom thib hoom 49 hnub npoj ntuj taws pluag hlau pluag kob, leej twg tau haus lawm yuav tsum tsis muaj txoj sia. Ho kuv Thoos Paj Fus cov kuab tshuaj txhaum yog muab zib ntaj thiab txhua hom tshuaj txhaum nrog rau thi sam qos paj deg, thiab tseem tov nrog cov tshuaj txhaum tsis tau mas yog ib yam tshuaj txhaum muaj kuab kawg nkaus li lauj. Tsw ha thiab qab heev hov. Tom qab koj haus kuv cov tshuaj txhaum lawm koj lub zog tuj ntsuj yuav tsis xoov thiab koj cov ntshav yuav khiav rov qab quav qees txog puag hnub koj tuag. Thaum tuag yuav txom nyem heev thiab koj lub cev yuav tau tsum tawg. Yog lauj, tom qab noj Thoos Paj Fus cov kuab tshuaj txhaum tag, txawm yog ib kauj ruam xwb los koj twb txav tsis tau thiab koj yuav luag tsis tau, yuav ua rau koj lub cev tawg ntais zab ntais zuav tag, thiab nws yuav yooj yim heev. Tua tib neeg ceev cia kuj yooj yim. He, lawv tseem muaj muag nyob rau qhov twg no? Ha, koj hmoov zoo kawg nkaus li, kuv tseem tshuav ib lub nyob rau qhov no. Tseem muaj kuab tshaj kuv cov thiab los? Yog, kuv cov tshuaj muaj kuab tshaj koj cov lawm ntau. Koj dag, koj hais dag kuv xwb. Yog koj tsis ntseeg, koj muaj peev xwm noj ntag. Koj xav hais tias kuv tsis muaj peev xwm noj no los? Tsis xav hais tias koj muaj peev xwm noj. Kuv noj kiag. Noj. Kuv noj tiag hov. Noj. Ua cas koj yuav muab twb kuv hais no? Noj kiag, nqos kiag, noj kiag, noj kiag, koj yeej noj tsis tau, koj yeej noj tsis tau, nqos kiag yog li na, nqos kiag, nqos kiag. Koj xav hais tias kuv ruam es kuv yuav noj qhov no no los? Nqos kiag. Tab sis koj ruam kawg nkaus li. Tam sim no wb ob leeg puav leej raug tshuaj txhaum ib yam nkaus, ua cas wb ho tsis sib pauv tshuaj txhaum? Niag ntsej muag, koj dag kuv xwb puas yog? Niam hlob, tsis txhob lam pheej hmoo, koj txoj sia muaj nqis dua kuv. Lawv coj nws mus kaw tom tsev rau txhia xwb cia nws tuag tod. Niam hlob, tsis yog koj yuav tua nws los? Nyob twj ywm. Kuv tsis xav hais tias nws cov tshuaj yuav los tau kuv, txawm yuav mob npaum twg luag tsis tau mus tsis tau kev los kuv mam dhia. Ua tej yam, kuv nyiag tau cov tshuaj txhaum no tom niam hlob chav rau tshuaj los. Saib seb hom twg thiaj li yuav ntxim cawm tau koj. Ua tsaug rau qhov koj tau pheej hmoo pab Vam Nkoos zaum no. Koj twb tsis yog Vam Nkoos ne. Thaum koj quaj nrog daim duab kuv twb paub qhov tseeb lawm hais tias koj yog Thoos Paj Fus. Kuv tsis xav hais tias koj yuav kam lees koj lub koob meej. Tsham Hwm, tseem yuav yog leej twg, yog txhua txhua hom tsis yog kuv ua rau. Kuv xav nug koj ib yam dab tsi, koj puas kam teb kuv mas? Yog dab tsi? Thoos Paj Fus puas yog koj lub npe hu ua si? Ua cas koj ho nug li? Paj Fus, Paj Fus, es koj lub npe yog hu li cas tiag tiag no? Koj tsis teb los tsis ua cas. Ua tsaug. Koj nyiam hom ko dab tsi? Ntau hov, tab sis nyiam daj dua. Daj los? Puas yog zoo li no? Yog. Yog li ntawd koj thiaj pheej kawm kuv qab. Es thaum koj tsis nrog duab lawm koj ho nyiam ua dab tsi thiab? Tsis muaj dab tsi tshwj xeeb, tsuas yog mloog suab paj nruag thiab tshuab raj ua si xwb las. Koj txawj tshuab raj los? Nws kuj zoo heev. Kuv mam qhia rau koj thiab los tau. Tau kawg, nyob rau hauv nej plaub tug tub txawg koj yog tus tshaj lij dua. Koj puas muaj kev ntxheb ntxhov dab tsi thiab? Yog ib qho lus nug zoo heev, hais txog kev nyuaj siab yog ib qho loj. Yog li kuv thiaj tau tawm tuaj mus lam kuv tej kev nyuaj siab ntxhov plawv xwb. Yog li kuv to taub zoo. Koj xeem tsis tsev neeg thoom cov tshuaj los los? Tsis, qhov tseeb tiag kuv lam dag niam hlob Vam xwb. Ua cas koj ntse thiab txawj dag ua luaj? Koj ntxeev tau hwj tshuaj txhaum lawm los? Tsis pom no li na. Ua hmoov phem ua luaj. Koj puas ntshai dab? Kuv ntshai hov. Txog li koj mas. Thoos Paj Fus, ntxim ntxub, ua rau kuv dhia tau ob peb hnub no. Niam hlob, koj twb tsis raug tshuaj txhaum es ua cas koj ho tsis daws Thoos Paj Fus? Tshau Hwm, yog hais tias koj tsis yog tus ntxhais txib kuv nyiam dua ntais, kuv yeej muab koj ncaws tawm hauv lub tsev no lawm. Txhob nruav txog Thoos Paj Fus li lawm. Niam hlob, khiav tawm ntawm no mus. Kuv los nrog koj nyob tau ntau xyoo lawm. Koj hlub kuv heev, tiam no ntshe kuv yuav them tsis tau koj li. Kuv tau ua txhaum lawm. Kuv thov koj tso Thoos Paj Fus mus. Kuv txaus siab raug txim ua ke nrog Thoos Paj Fus. Tshau Hwm, koj muaj peev xwm npaum li cas? Yog niam hlob tsis cog lus tso Toom Pab Fuj kuv yuav tsis sawv. Niam hlob, kuv cog lus hais tias kuv yeej yuav hloov tsis tau. Niam hlob, nej ua dab tsi li no? Niam hlob, Tshau Hwm peb zoo nyiam viv ncaus xwb. Thov koj tso Toom Pab Fuj lim Tshau Hwm lub siab ntshaw. Thov koj niam hlob. Nej txhais li cas cov tub txib cab nws mus? Niam hlob, Maub Tshau Yeej, koj tseem tuag rau twg lawm? Koj muaj peev xwm tuaj ua ntxheb ntxhov rau hauv no yuav? Tsev neeg Vam muaj cuab kav ua rau Tuam Meem Fuab chim heev lawm. Zaum tas los no koj mas hmoov zoo kawg, zaum no kuv tsis tso nej mus lawm, kuv yuav tua kom tag nrho tsev neeg Vam. Koj tsis zoo tsam ntxwv ua ntxheb ntxhov hauv no. Tsis tso nej mus qhia txiv lab Vam. Tsis tso, kav tsij khiav. Yog ua li cas? Kav tsij, tsis tso, tsis tso, caw kuv los. Yog ua li cas thiab mas? Dab tub txawj tuaj tua peb. Dab tub txawj los? Koj cia li khiav, nws phom sij heev. Es koj ne? Txhob txhawj, kav tsij khiav. Niam hlob muaj txiaj ntsig rau kuv ntau, txawm zoo thiab phem los kuv yuav tsum nrog nws. Vam Ngos, kuv hlub koj. Txhob li koj na, qhib na Tshau Hwm. Tsuag tsuag, kav tsij mus pab os. Nej yuav khiav mus qhov twg na? Tshau Hwm, Vam Ngos nrog twg lawm, kav tsij mus kom nws los pab peb os. Vam Ngos, twb khiav lawm. Ua cas nws tsis pab peb li os? Txiv, Tsuag Tsuag, nws twb khiav lawm, Tsuag Tsuag, kav tsij peb khiav. Koj niam, koj niam, koj puas li cas? Koj sab heev lawm pob.